Merci, Här President. Den Här Inneminister huet jo ugekënnegt, nach virun der grousser Vakanz e Pilotprojet vun enger sougenannter Gemengepolice, dat heescht enger Unité de police locale, an der Stad Lëtzebuerg an an der Stad Esch wëllen anzesetzen. An deem Kontext wollt ech dem zoustännege Minister Gloden e puer Froe stellen. Wou ass de Pilotprojet aktuell drun? Wéi gëtt dëse Pilotprojet vun der Unité de police locale a béide Stied an der Praxis ëmgesat? Wéi setzt sech déi Unitéit zesummen? Wat ass hiren Aufgabeberäich? Wéini soll de Bilan vun dëser Phas gezu ginn? An zu gudder Lescht, ass och scho gewosst, wéi et herno an anere Gemenge kéint virugoen, virun allem och, ob sech dës musse finanziell bedeelegen, wa si dann och esou eng Unitéit wëllen? Merci. Merci, Madamm Morgenthaler. Här Minister, dann ass et erëm un Iech. Merci fir déi Fro. D'Madame Deputéiert Morgenthaler ass hirer Zäit viraus, well mar hunn ech nach eng Aarbechtssitzung mat der Madame Buergermeeschtesch vun der Stad Lëtzebuerg a mam Buergermeeschter vun der Stad Esch. Ech kann Iech awer op Är Froen äntwerten. Ech mengen, de Mot d'ordre ass Visibilitéit, Proximitéit a Preventioun. An ech mengen, Dir wësst, datt mer elo 90 netto plus Polizisten op den Terrain kréien an duerfir profitéiere mer dovunner, fir elo e Pilotprojet an deenen zwou gréisste Gemenge vum Land ze lancéieren, fir ze kucken, wéi een dat kann um Terrain praktesch ëmsetzen. Wat ass et net? Et ass net eng Police niewent der Police, dat liesen ech ëmmer erëm. Et ass eng Police. Et si Poliziste vun der vun der Police, et si Patrullen. D'Zuel vun de Patrulle wäert ech mat de Gemengen diskutéieren. Dee Projet leeft entweder elo am Juni oder spéitstens Enn uganks Juli un. An dee Projet soll mol, dee Pilotprojet soll fir eng Period vu 6 Méint lafen, fir dann déi éischt Konklusiounen aus dem prakteschen Ëmsetzung dorauser ze zéien, fir dann e Projet de loi kënnen ze schreiwen. Déi Polizisten, déi dann als am Kader vun deem Pilotprojet do patrouilléieren, kréien och e Badge als Police locale, datt d'Leit dat gesinn. Si kré hir Kompetenze sinn déi am Kader vum Ordre public local, dat heescht déi Kompetenzen, déi de Buergermeeschter huet. Hei am Pilotprojet ass virgesinn, datt déi datt de Buergermeeschter sech regelméisseg mam responsabele Commissaire gesäit, fir ze soen, do an do sinn d'Problemer, wann ech glift intervenéiert, wéi gesot am Ordre public local. Elo stellt sech d'Fro, wat geschitt, wann eng Patrull vun der Police locale hei am Kader vum Pilotprojet dann eng Infraktioun gesäit, déi elo net am Ordre public local ass. Da ruffe se natierlech hir Kollegen an déi kommen dann déi Infraktioun ophuelen. Wat och ganz kloer ass, niewent der Unité de police locale wäerten och weiderhi Poliziste patrouilléieren an den Uertschaften, net nëmmen an deenen zwou Uertschaften, déi ech elo genannt hunn, an deenen zwou Gemengen, mee déi och fir all dat anert weider zoustänneg sinn. Et ass elo net, datt just déi patrouilléieren, mee och nach, wéi gesot, déi aner, déi aner Polizisten. Et ass och ugeduecht, fir dat eebe méi visibel ze maachen, op strategesche Plaze mol eng Policecamionnette oder Policeauto ze stationéieren. Et ass virgesinn, datt dee Pilotprojet fir 6 Méint elo emol leeft an datt een dann kuckt, wat een do als Schlussfolgerung kann dorauser zéien. Eng wichteg Fro, déi ech och ëmmer gestallt hunn, ech zéie jo elo duerch d'Land, bei de, wou ech den Tour bei d'Gemenge maachen, Wann d'Police locale kënnt, ass dat e Käschtepunkt fir d'Gemengen? Kann ech haut soen, datt dat kee Käschtepunkt wäert sinn. Dat leeft iwwert de Budget vun der Police.